Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gua Andia Wicaksana dan teman gua Rajib apa ya? Sabar menanti. Bukan Maulidi. Bukan. Rajib Maulidi sabar menanti di konten diskusi kopi bareng Mas Daus. Mas Daus. Dari Kopi Cakap Bumi Tengah. Kopi Cakap Bogor. Kopi Cakap Bogor. Ini kita lebih ke kita kan udah resep nih Ji kemarin. Terus icip kopi. Icip kopi. Nah, sekarang baristanya dong. Berapa? Pendekar. Oh, bukan. Kan lu Oh, barista ini benar. Ini barista benar. Pendekar. Yoi, siapa tahu dengan adanya video ini kita bisa jadi lebih kenal sesama, bukan gitu ya, lebih kenal sama barista yang ada di Bogor, Ji. Iya. Ya kan? Kita kan nongkrongnya di Sabar Menanti mulu nih, jadi nggak tahu apa-apa. Iya, benar. Lu sering ledekin Mas? Iya, Sering ledekin aja. Nggak di Bogor komunitasnya nggak aktif lah gitu. Oh, enggak bohong, Mas. Jangan lari. Nah, ini orang yang menurut gua orang yang tepat buat sharing-sharing pertama ilmu, sharing-sharing komunitas kopi di Bogor, terus ya roastery juga ya Mas ya? Iya. Oh, roaster juga, Mas. Kita tanya-tanya kali ya dari awal sampai akhir kali. Oke? Oke, boleh memperkenalkan diri dulu Mas? Ya, halo semuanya, saya Firdaus Almudi, Oke. akrabnya dipanggil Daus. Yap. Kurang lebih di Bogor untuk kopi sih udah hampir 4 tahun. Widih, 4 tahun. Oh, Senior. emang ada senioritas? Enggak ada ya? Ada dong. Bukan taruna ya mas? Bukan taruna. Yoi. Ji, punya gini aja kali ya Ji? Iya. Yoi, nyantai kita. Oke Mas Daus, bagaimana Mas Daus bisa terjun ke dunia perkopian ini nih Mas? Awalnya ya. Awalnya sih berawal dari Ini kali ya. awalnya dari penasaran sih sebenarnya. Penasaran? Iya, jadi penasaran sebelum memang benar-benar di kopi itu saya nggak sengaja diajak temen tuh di Temanggung. Temanggung tuh ya, Jawa Temanggung Jawa Tengah ya? Tengah. Jawa Tengah. Ya di sana saya sebagai asesor, asisten sih sebenarnya, asisten asesor. Ada proses pasca panen di sana dan sekalian untuk mengedukasi petani kopi, petani kopi ceritanya kayak gitu. Jadi awal itu tahu macam-macam proses ya dari sana sebenarnya, dari Temanggung itu. Dan berterima kasih juga dengan oleh teman saya juga dan petani-petani di sana karena dengan sabar menjelaskan juga. Jadi proses pasca panen dengan proses natural, full wash, honey itu ternyata beda rasanya. Dari situ mulailah muncul rasa penasaran. Oh, berarti awalnya justru berangkat dari ini ya Mas ya. Sebelum Iya. sebelum di bar itu main di pasca panen dulu gitu. Iya, di kebun. dan itu sebenarnya perkenalan singkat. Perkenalan singkat dari kopi, dan itu pun juga saya baru tahu ternyata kopi sekomplek ini gitu loh. Oh, iya. Jadi dari situlah mulai rasa penasaran, terus pulang dari sana masih penasaran, masih keliling di Bogor cari coffee shop. Ternyata nemunya Kopi Ranin. Kopi Ranin, Ya, itu yang paling legend. Nah, terus dari sana barulah iseng-iseng terus mencari intinya, terus nyicil alat untuk nyoba di kosan, ngulik-ngulik sendiri kayak gitu. Jadi ya dari situ awalnya semua penasaran. Terus 2015 itu kursus di ABCD, di ABCD. Wih, lulusan ABCD. Jadi Mas ini kelas apa di sana? Maksudnya ikut Yeah. sekolah bagian apa? Gitu? Ngambilnya manual brew waktu itu. Manual brew. Ya, karena waktu itu memang yang paling urgent dan prestis menurut gua itu manual brew. ya. Belum terpikirkan untuk kelas roasting, Q-grader kayak gitu-gitu. Enggak, belum. Jadi masih paling basicnya lah intinya. Mas asli Bogor, Mas? Bukan, kebetulan bukan. Oh, bukan. Kalau aku aslinya dari Mojokerto, Jawa Timur. Jawa Timur, Iya. Mojokerto. Jadi pendatang juga sebenarnya. Datang sini ya. Mojokerto itu yang ramai desa penari bukan sih? Bukan. Oh, enggak tahu dia. Bukan, ya. Banyuwangi. Oh, itu Banyuwangi. salah. Emang benar ya Mas itu? Kayaknya bener kayaknya. Ngidur. Oke Mas, kenapa bisa terjun untuk memutuskan mungkinnya lebih mendalami itu, atau memang hanya sekedar kayaknya kurang sah kalau misalkan gue jadi barista tanpa mengenal atau mempelajari roastery? Sebenarnya kalau roaster itu kebutuhan juga sih sebenarnya. Karena itu bagian dari rantai suplainya kopi. Ketika kita udah di hilir, menurut gua pribadi sih jangan nanggung gitu. Ketika udah
bisa nyeduh dan bisa memaksimalkan di sana, ya cari lagi ilmunya, karena menurut gue juga masih belajar gitu, masih kurang aja gitu. Karena ketika hulu dan hilir itu memang kita belajarnya hanya sepotong, otomatis pasti ada kita ngeklaim misal di hulu ternyata petaninya ternyata kurang edukasi, tapi kita nggak ada keinginan untuk ke sana, malah justru kita fokusnya sama hilir aja karena kan sama hulu gitu nah jadi hulunya malah ditinggalkan sebenarnya. Malah yang sekarang itu hilir lebih banyak. Pelaku hilir tuh lebih banyak daripada hulu, padahal suplainya juga kan hanya segitu-gitu aja gitu, karena nggak ada orang yang action di hulu gitu. Sekalinya ke hulu nyari green bean murah. Bahaya. Dan gitu ya. kalau nggak dari minta green bean murah ya roasternya ditekan. Iya. Aduh. Padahal juga sebenarnya kan ya kalau memang mau bisnis di kopi ya itu harus tahu Harus dari saling polanya, berkaitan ya harus saling sebenarnya. berkaitan juga dari hulunya gimana, hilirnya gimana, nggak asal ya udah yang penting gue jualan cuan gitu. Nah, kebanyakan gitu nggak? Nah, kebanyakan kayak gitu kebanyakan. Kalau lu sendiri sekarang lebih kayak gitu yang lo sebutin, atau lu mendekati petani ngasih edukasi lalu ya semuanya lu perbaiki gitu ya, terus lu jual gitu mungkin? Kalau dari misi gua dan tim itu memang pengennya kita ada kolaborasi dengan petani. Oke. Dan kalau bisa pun dan gua punya modal yang lumayan ya gua lari ke hulu. Kenapa? Untuk ngamanin stok gua juga pertama. Kedua juga kan menambah suplai untuk hilir gitu. Nah, sekarang ketika permintaan banyak tapi suplai gitu-gitu aja ya, masa mau impor gitu kopi? Kan enggak itu. Kalau masa negara terbesar ketiga penghasil kopi impor. Iya, waduh. makanya kan itu dia masalahnya. Jadi kan itu ada hal yang hilang aja dari pelaku bisnis yang ada di hilir gitu. Mereka hanya ya udah pokoknya jualan kopi karena kopi lagi hype, apalagi kan kopi susu misalnya. Kan lagi banyak banget itu. Nah, cuman orang pengen ya udahlah, gue mau jadi bagian yang merayakan kopi susu misalnya gitu. Padahal sebenarnya memang budaya minum kopi itu sama kayak budaya teh, nggak bakal hilang gitu. Mau sebanyak apapun kedai kopi, mereka pasti punya pengikutnya masing-masing. Iya benar. Menurut gua gitu. Iya. Masing-masing ya. Benar-benar. Itu sih. Kalau menurut lu nih, menurut lu zaman sekarang di dunia perkopian gitu ya, bukan di Bogor aja gitu ya, dia khususnya di seluruh Indonesia, dengan tren kopi susu tadi, gue mau bahas sedikit kopi susu karena sebenarnya menarik nih. Oke, kopi susu. Menurut lu mereka yang main di kopi susu gitu, itu sah atau salah? Dia- apa merusak pasar gak sih? Dia benar cinta kopi atau enggak gitu? Iya, Atau emang apa pure bisnis aja? ikut-ikutan lu lagi rame nih kopi susu, kita bikin kopi susu kalau gitu. menurut pandangan lu mas? Sebenarnya kalau untuk kopi susu atau mau kopi hitam itu kan balik lagi ke selera. Selera. Ketika ada yang menciptakan, kalau ada yang minta ya berarti Ada pasarnya. terpenuhi dong. Iya. Ya. Nah itu balik lagi ke budaya orang Indonesia mungkin memang karena di zaman dulu itu orang minum kopi ya taunya kopi hitam dan pahit. Belum ada nilai edukasi yang oh ini ternyata kopi ada vanilanya rasanya. Ini kopinya ada spicy-nya, ada floralnya. Itu belum edukasi ke sana tuh belum. Makanya ada munculnya kopi gelombang ketiga ini yang dimana ketika Anomali kemudian Starbucks mengenalkan kopi, muncullah si Tuku. Oke, Nah, benar. Tuku itu sebenarnya yang Tuku ini memberikan solusi yang sederhana sebenarnya. Benar. Kalau nggak suka minum kopi yang manual brew atau kopi hitam lah. opsi itu. Nah, ini lu minum kopi susu dan sah-sah aja menurut gua selaku pelaku di kopi dan mungkin agak bertolak belakang dengan orang yang idealis gitu. Mungkin seperti itu menurut gua karena ya ketika orang bisnis ya gua mau nggak mau gua jualan ya harus untung. Iya benar. Dan pasar yang gampang apa sih yang gua sasar dan caranya mudah. Kopi susu mudah menurut gua. Banget. Semua orang minum, udah ada gulanya, udah ada susunya, udah ada kopinya, manis lagi. Nah, itu pasti semua orang mau. Menurut gue sah-sah aja gitu ketika ternyata sekarang orang lebih melirik kopi susu karena minum juga nggak mikir. Iya.
minum ada kopinya, manis, seger lagi. Iya, apalagi sekarang ditambah dengan ya aplikasi-aplikasi Gojek, Grab yang Iya. bisa mempermudah untuk kita belanja kan. Ya, jadi memang kalau untuk di bisnis dan untuk pelaku kopi sih sah-sah aja karena Sah-sah balik aja. lagi ketika manual brew atau kopi susu itu pasti masih ada peminatnya kok. Iya. Jadi lu nggak takut. Ya enggak. Jadi tinggal di sisi mana kita mau ngedukasi. Di Kopi Cakep juga ada ya kopi susu. Iya. Pasti ada sekarang Pasti di ada. semua kafe atau coffee shop pasti ada tuh ya. Tapi rata-rata begini sih kadang yang emang gua nggak suka kopi hitam nih. Dia beli kopi susu kadang dari baristanya kayak ngasih dikit-dikit misalnya nyobain nah dari situ kadang Ya, yang jadi jadi orang ya nilai hospitality-nya dari si Ah, baristanya pelayanan. ketika si customer nih, Mas saya pengen beli kopi hitam tapi saya nggak mau pahit. Oke. Nah itulah yang sebenarnya masih jadi peluang untuk menyasar dan mengedukasi. Kalau kita di Bogor ya, Bogor masih tahap itu, tahap kita mengedukasi masyarakatnya. Jadi belum yang konsumtif banget ketika harus di pagi hari, di siang hari atau sore atau malam harus ada kopi, belum sampai ke sana. Belum ya. Iya, jadi makanya ketika ada pertumbuhan yang makin banyak di Bogor ini, sebenarnya ya dari segi bisnis mungkin market share berkurang, tapi sebenarnya punya pasar masing-masing gitu. Balik lagi ke selera tadi Iya, sebenarnya. selera. Karena kopi itu ya memang selera. Rasa akan menemukan pecintanya kalau orang bilang. Iya, bener-bener. Kayak tagline ini filosofi kopi Ih. kayaknya. Apa tuh? Rasa kan Malah gua Ngomongin yang tadi Mas, Iya. tadi kan Mas bilang sekarang kopi ini lagi di gelombang ketiga gitu. Iya. Apa sih sebenarnya kopi gelombang ketiga itu? ya, kopi gelombang ketiga itu lebih mengisyaratkan pada dari mana sih asal si kopi yang diseduh oleh barista, ketinggiannya berapa, prosesnya bagaimana. Iya. Kemudian specialty kopi, kalau orang bilang specialty kopi itu kalau menurut gue pribadi spesial itu gak cuman dari green bean-nya, tapi dari petaninya. Apakah petani dengan mengolah proses tersebut atau SOP yang dimau oleh standar yang dibuat oleh SCAI atau SCAA itu lah. Apakah dengan membuat proses dengan standar tersebut itu mereka dari segi nilai ekonominya naik nggak sih gitu, jadi nilai tambah mereka nggak sih gitu, atau malah sebenarnya bikin ribet mereka sendiri misalnya, karena otomatis pasti ada modal, ada cost yang dikeluarkan untuk menambah dom kemudian menambah pekerja, karena petik merah sebenarnya petik merah bagus, sah-sah aja, bagus. Menurut gue emang bagus karena apa, buah kopi matang dipetik, tapi minusnya adalah ketika kebunnya banyak atau kebunnya dengan luasan yang lumayan, nggak mungkin kan dikerjakan hanya 10 orang. Iya, benar. Atau buruh tani misalnya 10 orang, tapi kan pasti menambah. Dan lagi ketika penanamannya nggak sama, berarti kan otomatis dia harus pas panen itu nggak harus dalam satu waktu. Nah, pasti harus bertahap. Nah, itulah yang sebenarnya juga bisa nambah cost dari biaya itu untuk panen gitu. Tapi kalau dari segi harga ternyata lebih bisa menjamin kehidupan mereka, ya mungkin bakal dilakuin. Teman kan pasti juga ada modal di awal kayak gitu. Dan gelombang ketiga ini sebenarnya dari segi pengetahuan itu masih nanggung sih sebenarnya. Karena orang semua fokusnya di hilir. Kecuali mereka bikin campaign, mereka ke kebun, kebanyakan sekarang kan project-project kecil itu, mereka ke kebun, mereka up to si petaninya, kemudian membeli produknya. Nah, harga jadi mahal. Jadi terbatas pun orang yang ngambil. Kayak gitu sih sebenarnya. Ya karena kualitasnya juga kan terjamin dan lagi dengan perbedaan gelombang ketiga ini dari gelombang sebelumnya, gelombang kedua misalnya orang minum kopi dilihat dari status sosialnya. Kalau gelombang kedua. Oh, ini ada gelombang pertama, gelombang 1, kedua, ketiga. Ya, dan kalau gelombang kedua itu kan mereka cenderung munculnya Starbucks. Siapa sih? Itu gelombang kedua. Oh, gelombang kedua. Itu kenapa orang ketika ngopi di Starbucks terlihat elit. Iya, benar. Status sosialnya naik gitu. Jadi lebih memperhatikan di sosialnya, satu sosial. Beda dengan gelombang ketiga. Gelombang ketiga ya semua orang gimana caranya harus tahu ini
kopi dari mana sih asalnya, Iya. petaninya siapa, prosesnya apa, ketinggiannya berapa, aftertaste-nya apa, diseduhnya gimana, manual brew kah, manual brew metodenya apa, mau Kalita, V60 kayak gitu lah. Iya. Lebih tepat ya indeks geografisnya harus ada lah ya gitu. Sebenarnya dengan tumbuhnya kedai-kedai kopi yang ada di Bogor, warung kopi yang ada di Bogor membantu membantu masyarakat sekitarnya untuk tahu, oh kopi ternyata se-hype ini loh, ternyata kopi ini semasif ini untuk menyerang kalangan yang ada di sekitarnya misalnya. Itu balik lagi ke peran dari si pelaku bisnisnya. Pelaku bisnisnya mau konsep apapun, mau model bisnisnya apapun, kalau tujuannya dia untuk hanya untuk money oriented ya selesai. Mungkin edukasi nggak tersampaikan. Nah, tapi ketika memang dia menyelipkan konsep itu untuk mengedukasi dan otomatis menambah market di Bogor misalnya, nanti dia ada tanggung jawab, ada rasa tanggung jawab. Semisal kayak kopi cakap, kita bikin bercakap kopi misalnya. Dari situ kan sebenarnya ada kepentingan bisnis untuk mengumpulkan komunitas tertentu. Nah, cuman kan kita di situ juga membantu bagaimana caranya market yang suka kopi itu bertumbuh. Gitu. Dan orang minimal tahu dulu deh. Ternyata kopi itu sebanyak ini jenisnya. Dan diolahnya bisa sedemikian rupa. Itu balik lagi dari peran si pelaku bisnisnya. Ketika pelaku bisnisnya pun juga tidak terlalu atau bodo amat dengan yang namanya mengedukasi masyarakat, kalau dia hanya untuk jualan kopi aja, misalkan kayak franchise itu kan udah banyak tuh sekarang. Ya berarti kan tujuannya emang hanya jualan. Ya orang akan stuck, ya udah tahu ini kopi susu aja. Beda dengan ketika mereka datang, oh mau non kopi atau kopi. Saya nggak suka kopi sih mbak. Nah dari situ sebenarnya peran dari baristanya. Bagaimana dia mendirect walaupun nggak langsung orang bisa nyicipin kopi gitu. Ya, awalnya mungkin dari kopi susu. Gitu. Sama halnya yang saya lakukan di kampus di Mahataman. Gitu. Ketika saya tahu si orang ini ternyata nggak suka kopi, gimana caranya 2 atau 3 kali dalam seminggu itu dia balik lagi dan penasaran dengan kopi. Dari situ pasti memang ada cost untuk promosi. Nah, cost promosi ya dalam artian ya kita paling ngeluarin berapa cangkir sih untuk mengedukasi si orang ini. Nah, itu emang penting agar ya itu kita secara nggak langsung ngebonding aja si orang ini biar balik lagi kayak gitu. Menurut gue sih kayak gitu. Jadi memang harus ada peran dari pelaku bisnisnya. Iya. Nah. Kalau sekarang menurut lo coffee shop di Bogor udah kayak gitu belum? Beberapa sudah ada yang seperti itu. Beberapa ya. Nah, karena pelaku bisnis itu bisa dari yang melatar belakangnya sama orang kopi juga, atau emang yang orang punya uang ya mereka bikin bisnisnya kayak gitu. Jadi memang beberapa sudah ada. Sudah ada ya. Nah, ada nggak lu pertanyaan? Ngantuk lu kayaknya belum ngopi. Belum ngopi deh. Aduh, datang nih kopinya. Siap. Ini Malika. Mas, kita icipin dulu kopinya. Siap, Mas, ya. silakan. Ini signature dari kopi cakap, es kopi Malika, dibuat dengan hati kan. Itu Japanese ya? Japanese Gopuro natural. Iya. Nah, sama kayak ini kan juga selera. Mas Andia ngopinya Malika signature di sini misalnya. Japanese. Kalau saya pribadi nggak suka sama yang manual brew dibikin Japanese tuh nggak suka. Kenapa tuh Mas? Nggak tahu kenapa, karena menurut gua nggak jujur aja rasanya. Iya. Tapi ya itu tergantung selera sih. Iya, selera banget. Kalau misalnya panas, gue juga sekarang suka bikin Japanese gitu. Kalau nggak kayak gini. Kadang cocok-cocokan juga sih Mas ya. Iya, selera. Oke Mas kan sekarang lebih sering mempelajari atau sedang mempelajari memperdalam roastery ini kan. Yes. Saya ada pertanyaan Mas. Kemarin tuh kita ngebahas apa ya? Nati ya, soal nati. Soal nati dulu. Oh iya. Nati. Nah, saya pernah nanya ke pembimbing saya dulu. Kan saya manggilnya kalau kopi notes-nya nati itu di scoring cupping tuh bagus apa jelek sih gitu. Terus dia jawabannya kalau yang saya ingat ya, nggak tahu saya salah atau gimana. Oh, kalau nati sih berarti ada yang salah dan jelek katanya gitu. Itu bener apa enggak? Ini saya untuk mengingat aja karena saya lupa gitu, karena udah 2 tahun yang lalu. Nah, itu gimana nati itu sebenarnya? Sebenarnya nati itu
sepengetahuan gua itu dibagi dua. Bagi dua. Jadi ketika si nati ini yang bener-bener kacang tanah itu memang kurang bagus. Tapi dia bagus ketika dia di mix atau untuk blend. Oke. Tapi kalau dan nati berikutnya ada almond, ada kemudian kayak kenari gitu. Jadi nati itu masih kebagi lagi banyak. Iya, kedelai Nah, kemarin. kayak gitu. Ya, jadi karakter-karakter yang tumbuhan yang memang kacang-kacangan, nah itu masih positif. Gitu. Karena nati itu sebenarnya terbentuk dari ketika kita roasting. Gitu. Jadi profiling roasting itu, nah bisa ketemu nati, bisa ketemu coklat, bisa menaikin body. Nah itu sebenarnya balik lagi ke profiling roastingnya kayak gitu. Oh, Jadi nggak ada yang sebenarnya emang ini negatif banget enggak. Enggak. Berarti kalau misalkan proses nati itu sebenarnya nggak ada dari tanah gitu, emang tumbuhan dari di sekitar bawaan gitu. green bean-nya Ya, gitu. memang dari green bean-nya sebenarnya. Atau mungkin si petaninya pas masih hijau ke merah udah dipetik, itu ngaruh nggak? Kalau itu dia sepet sih sebenarnya, Sepet ya? bukan ke nati. Oke. Kayak gitu. Ya terjawab sih. Ya. Berarti nggak semuanya jelek Nggak mas. semuanya jelek. Karena kemarin kita nyobain kopi, kok kayak kacang gitu ya, tapi kedelai gitu ya. Kayak tauco. Saya tahu, Cok. Nah, ketauco itu bagus sebenarnya. Kayak Bagus tauco ya? kayak cuman yang untuk rasa-rasa cacat utama itu paling ketika dia kayak over ferment. Kayak misalnya lebih ke nangka. Nangka. Nah, itu sebenarnya itu negatif rasanya. Oh. Cuman kan di Indonesia ada pasarnya. Iya. Sama kayak kopi wine. Ada Wine banyak. itu kan alkoholik gitu. Itu Sebenarnya over itu ya. itu sebenarnya kan kalau untuk di specialty itu enggak gitu. Itu rasanya negatif. Oh gitu. Cuman Kalau ada wine- pasarnya. wine itu. Iya, Ya, cuman gue ada sendiri pasar. suka. Iya, wine. makanya. Gayu wine apalagi. Enak gitu. Nah, diproses dan diciptakan karena ada pasarnya. Gitu. Loh, nanya apa lagi kemarin? Apa Proses, ya? soal proses. Nah kan sebelumnya mas kan di ini ya dokteran kulit mas ya. Ah, Wah, iya, juga. iya. Siap. Ini Japanese ya, harga buru. Mas kan sebelumnya nih pernah bermain di pasca panen. Kemarin Iya. kita dapat kopi nih mas. Nama prosesnya itu anaerob natural. Iya. Sebenarnya kayak gimana sih anaerob natural? Anaerob itu Sedikit aja maksudnya. iya, jadi ulasan. hampir sama dengan proses wine sebenarnya. Oh, Jadi dia dari ceri merah itu Iya. dia tanpa udara, dia ditutup rapat. Oke. Jadi istilah pembusukan lah. Ya, fermentasinya Saya di situ Itu masih di pas situ. untuk ceri. Iya. Setahu saya seperti itu karena sekarang makin banyak carbonic maceration, kemudian anaerobik lah gitu, banyak pengembangannya lagi sekarang. Iya. Dan kemarin tuh yang di Cianjur, Ciwangi. Ya itu itu, juga- kita cobain dulu itu. Anaerob natural. itu karya dari Mas Isman setahu Dia project dari mereka ya. God's Roastery ya? Ya. God apa say something? God ya? Say Saya something. something Mas Isman. Mas Gitu. Isman, Iya, ya. jadi proses dari memang ya itu sih sekarang dengan bertambahnya informasi dan teknologi ya mereka coba aja riset gitu dan memang nggak ada salahnya. Iya, salahnya ya, namanya ilmu mah terus Iya. berkembang. Kita malah mau nyamperin prosesor nah. Iya. Iya, kita pendekarin nih. Ini mah sih kitanya yang nggak tahu gitu. Ini nggak usah dibawa banget levelnya kita. Dan itu kalau nggak salah dia disimpannya di freezer. Jadi untuk Yang pernah frozen baca- itu, ya, frozen. ya, dan pernah baca itu jadi memang ada penyimpanannya gitu. Jadi kayak dibekuin dulu. iya dia kayak dibekuin atau apa Baru tuh. di pulping Nah, ya. kayak gitulah. Jadi memang harus banyak-banyak kita ke kebun sebenarnya. Asli. Nah, dulu ya mas ya. Iya, jadi Iya. cuman biar nggak cuman proses natural, full Iya. wash, cuman nggak tahu, cuman jangan sampai tahu itu aja. Iya, gua tahu sih sejauh ini 6, berarti aman aero frozen tuh 8. Ya wajib sih mas ya kalau pelaku Iya. kopi itu kayak kita harus main ke hulunya Hulu, ya. gitu. Apalagi bisnis kan kalau nggak inovasi ya mati. Iya, Benar. asli benar. Setuju. Yang nggak bagus itu kalau dia vegetal sebenarnya. Jadi Vegetal kayak tuh lebih ke sayur ya? kayak sayur kayak ya kayak apa ya, rasa-rasa hampir mirip sama tanaman aja. Itu nggak bagus. Karena apa kayak underdeveloped sih sebenarnya. Iya. Jadi rasanya itu ya kayak Underdevelopnya di pas roasting atau pas roasting Pas semua roasting. itu
mau biji mau natural, mau semi wash, mau full wash, sebenarnya si roaster juga harus tahu mau dibawa kemana sih ini. Mau dibikin natural, mau dibikin manis aja kah, mau dibikin asem kah. Itu sebenarnya dari situ, dari pengetahuan si roaster. Makanya kadang ketika dia bikin profiling yang sama, misal full wash natural, pasti rasanya juga kalau dibikin manis ya udah manis semua rasanya, mirip-mirip gitu. Berarti core-nya tuh sebetulnya dari roastery ya dong ya? Iya. Bisa dibilang seperti itu. Dan hulu tuh roaster itu mungkin 10%. Iya, 10%. kayak kita beli roti tawar aja. Iya. Mau beda-beda merek, kalau dipanggangnya gosong semua rasanya pasti sama. Oke. Mau dibikin setengah medium misalnya, pasti rasanya medium. Ketahuan ada manisnya ternyata, ada gurihnya. Nah, kalau misalkan lu sendiri kan sebagai roastery, nah lu melihat pasar yang ada di Bogor lebih sukanya kopi-kopi yang emang light, medium atau dark banget, atau ya di Bogor sukanya yang middle aja gitu, medium aja gitu, yang fruity atau yang suka bold banget? Sejauh Kalau di Bogor? Ya, sejauh ini kalau di Bogor light to medium tuh masih masuk. Masih gitu. masuk. Nah, memang baik lagi karena selera, ya segmennya juga pasti ada. Kayak gitu. Jadi mau ada yang suka bold, terus kemudian mau light atau medium kayak gitu. Sejauh ini karena roastery gua juga jualnya light to medium, jadi sejauh ini ada aja pasarnya ternyata di Bogor. Dan sebenarnya memang harus diimprove juga dari kedai-kedai kopi. Jadi jangan yang cuman ngandelin satu roastery misalnya untuk manual brew ya. Jadi harus lebih banyak memang diperkaya dari sana. Kayak gitu. Bukan yang ya baik sih sebenarnya untuk roastery ketika coffee shop itu untuk supply tetapnya itu, tapi varian rasa kalau emang orang pengen belajar otomatis kan harus lebih banyak. Benar. Ininya originnya, prosesnya. Karena gue pernah ke Gunung Tilu ya, di bawah Malabar tau Gunung Tilu ya. Iya. Ada di situ ada kedai roastery juga, Koperasi Pangalengan apa. Gue nanya, ini kopinya di roastingnya kok semua medium to dark, kata gue. Ini iya mas, di sini mah nggak dijual ke Bandung, katanya buat dikirim ke Jawa. Jawanya mana? Jawa Timur sana. Emang kenapa? Iya, kalau misalkan di sana tuh emang mereka sukanya yang agak-agak pahit-pahit gitu. Emang bener mas? Kalau sejauh ini ketika saya pulang ke Jawa, memang melihatnya kopi lebih banyak ke medium to dark. Medium to dark ya. Ya. Jadi Selera orang ya, sana selera orang sana. Iya. Dan mungkin juga menurut gue juga kan ketika si beda metode seduh pasti beda juga biji yang dipakainya. Iya. Misalnya kayak Vietnam drip itu, Iya. dia harus campur susu ya nggak perlu kopi-kopi yang medium, misalnya medium to dark kayak gitu. Iya. Agak-agak gosong gitu. Dan jadi memang balik lagi sih sebenarnya kayak gitu tuh selera dan gimana caranya si pelaku kopi, pelaku bisnisnya juga harus ngelihat ke sana. Iya, jadi jangan idealis boleh gitu. Iya. Tapi idealis yang masih terukur gitu. Iya. Karena kalau memang langsung mau idealis tapi mau kaya ya jangan idealis. Ngepet aja, Iya. ngepet. Kadang idealis harus seimbang sih sama pola bisnis ya mas. Iya. Karena kalau memang awalnya kita pengen bisnis ya jangan idealis. Iya. Kalau Iya. memang hanya untuk jadi pembeda aja dari yang lainnya ya silahkan aja. Silahkan. Tapi mau sampai kapan bertahannya? Sustain nggak? Gitu. Iya. Beda dengan mereka yang ibarat pioner atau pelaku pertamanya lah, misal di Bogor, misal seperti Ranin. Ranin dia sustain sampai sekarang kan, dia awalnya ya nggak sama kayak sekarang. Effortnya dari dia tumbuh sampai sekarang itu kan pasti ya berdarah-darah Prosesnya. Iya. Jadi mengenalkan kopi ke orang kayak gitu sampai orang aware, oh kopi yang enak di Bogor apa? Kopi Ranin. Iya. Seperti itu. Jadi ya kopi cakep juga enak loh. Jadi Kopi cakep. Setuju sih. Setuju banget. jadi hal-hal yang ketika orang lihat, oh nih kok kedai kopi ini kok rame mulu ya, padahal mereka juga effortnya dari awal bikin sampai Iya. sekarang itu ada butuh waktu gitu. Iya. Tapi orang-orang sekarang pengennya instan aja. Dan dengan melihat benchmarknya kopi-kopi yang udah ada, misalnya kopi tuku yang mau menyemarakkan dan meramaikan kopi susu gitu. Mereka pengen kiblatnya ke sana semua, pengen langsung jualan langsung banyak tokonya, ya nggak bisa gitu. Ya bisa aja kalau franchise gitu. Gitu sih. Nah, awal
awal mula untuk belajar roasting tuh gimana Mas? Gagal dulu atau memang lu langsung anjing emang passion gua di sini nih gitu, langsung berhasil aja gitu? Kalau gue sih cuma belajar roasting tuh 1 bulan kayaknya. 1 bulan. Dan itu sudah menemukan apa yang lu pengen? Udah Iya. bisa green bean ini cocoknya diapain, green Iya. bean ini cocoknya digimanain. Iya, gitu. itu bongkar pasang green bean misalkan full wash itu ternyata dia nggak bisa pakai profiling seperti ini. Ya, jadi natural full wash itu gue bedain. Oh, gitu. Misalnya. Jadi awal dari belajar tuh kayak gitu, ngulik-ngulik awalnya dan baca-baca. Dan memang kalau dibilang otodidak ya, dan nanya ke pakar. Jadi lebih sering interaktif aja dengan yang pelaku atau orang yang gitu ya, memang Mas, ya? udah profesional di sana itu. Kebetulan memang ya circle gua untungnya memang orang-orang yang nggak memandang ya kalau mau belajar ayo gitu. Oke. Jadi dimudahkan lah gitu. Ketika belajar dan ngulik itu dengan membaca dan ngelihat misal di YouTube ada banyak tuh media-media belajar kayak gitu kan. Tinggal gimana kita mau prakteknya aja. Intinya jangan takut aja. Ya kalau mau pernah waktu itu belajar awal roasting tuh karena pakai William awalnya. Oke, Nah, William yang 1 kilo itu dia kayak udah mau kebakar gitu. Jadi kayak panik sendiri kan itu. Ya udah gitu. Sampai gosong kayak gitu enggak apa-apa itu. Udah lanjut aja, gas aja gitu kan. Yang penting kan ada nilai yang udah kita tahu lah, kita dapat lah. Jadi di situ awal ngeliat green bean ini standarisasi orang ngerosting tuh apa sih? Ya itu dari basic-basic kayak gitu, gue belajarin, gue coba. Terus ada orang yang ngomong kayak gini, gue coba. Ternyata dari orang yang ngomong, dari gue belajar literatur gitu-gitu, ternyata memang ada yang sama, ada yang nggak cocok kayak gitu. Jadi memang lebih sering nguliknya. Dan lagi kadang pun sekarang aja karena permintaan di penjualan gue lebih banyak espresso beans kayak gitu, gue jadi jarang roasting manual. Dengan hal kayak gitu bisa bikin kagok juga gitu. Ternyata roasting itu cuman di jam terbang. Dan gue mengibaratkan kayak tadi roti panggang atau roti tawar. Kita bikin roti bakarnya misalnya, ketika makin lama ya gosong. Kita ngatur apinya gimana gitu. Dan lagi belajar ya kimia organik sebenarnya. Jadi kimia pangan itu ngelihat ternyata di suhu awal itu untuk proses dari green ke yellowing itu terjadi pembentukan apa. Nah kayak gitu gue belajar juga jadinya. Sensori juga. Nah itu. Jadi tiap selesai roasting coba cupping, bawa sampelnya ke orang-orang yang udah profesional lah. Ini gimana coba? Oh ini kurang ini. Udah gue catat, udah akhirnya gue coba lagi. Berarti suhu api itu sangat berpengaruh. Iya bener. Mirip masak ya Mas ya? Iya, persis masak gitu. Makanya masak gitu. ketika biji ini mau dikemanakan tuh sebenarnya kayak prinsip masak sih. Ini mau diapain ketika api kecil, dia bakal apa sih gitu. Jadi makanya nyobanya nggak bisa yang jarang-jarang. Memang harus sampai tahu sela-selanya. Sampai tahu mesin yang dipakai ini dengan batch kesekian itu dia bakal kenapa dengan biji. Oh itu ngaruh tuh? Ngaruh. Beda mesin beda ini ngaruh? Ngaruh. Jadi karena bentuk mesin juga macam-macam. Jadi ada yang lempengnya agak tebel, lempeng besinya atau dia bahannya apa, itu ngaruh banget gitu. Karena bisa overheat gitu kan. Kadang kan mesin juga bisa overheat panasan. Dan itu ngaruh di batch kesekian biasanya. Sampai ada roaster pro itu. Saya tanya-tanya dan dia pun sampai hafal mesin ini ketika udah batch kesekian, batch ke-11 misalnya. Dia gak pasti rasanya ada gosongnya. Padahal dari segi fisik bijinya itu nggak gosong. Kayak gitu. Jadi sampai paham kayak orang otomotif aja. Motor ini kenapa sih sebenarnya? Sejauh ini tahu detail. Sejauh ini lo roasting sehari tuh sampai berapa batch biasanya? 5? Sehari bisa di 30 batch. Mesin apa, Mas? Mesinnya VNT.
Itu roasting buat kebutuhan kedai masnya aja atau buat orang juga? Untuk supply. Oh, Supply. supply Iya, juga. coffee shop ada di Bogor. Cuaca gede ya. Ya, lumayan. Nikah besok ya. Gak ada jodohnya. Jodohnya belum ada. Aduh. Ya sekarang mah ini sih kita lebih sering-sering icip-icip kopi ya. Iya. Nah, dengan gue kemarin sempet tanya ke Jip. Kita kan bikin video nih, icip-icip kopi. Terus mengutarakan apa yang kita rasakan gitu. Ini kita termasuk pendekar apa enggak sih gitu? Menurut lu gimana? Menurut gue sih enggak, sah-sah aja. Sah-sah aja ya? Kan, Tuh, sah-sah karena aja. kecuali kita kita mengintervensi si baristanya kah, kemudian si prosesornya kah, kalau tuh dari green bean-nya, terus si roasterinya kah. Kalau di situ kan kita mengutarakan apa yang kita rasakan iya. di kopi itu ya. Benar-benar. Walaupun memang ya kalau orang bilang kan nggak terkalibrasi gitu. Kan terkalibrasi kan orang-orang Q-grader kan terkalibrasi. iya. Tapi kan ya anggapannya kita orang awam yang memang Iya, pengen nyobain kopi, belajar kopi dan pengen tahu kopi gitu. Sah-sah aja berarti Sah-sah Mas ya? gitu. Sah aja, Mas. Yang penting di situ tidak ada yang istilahnya di pojokan karena hasil kita. Tapi sejauh ini kita suka-suka aja sih ya, maksudnya ya enak-enak aja kopi yang kita icipin, dan kita juga ngomongnya nggak yang apaan deh gitu-gitu, enggak. Mana kopi begini? Enggak begitu. Masa bisik sih ada ininya gitu. Boleh Dari tadi ngobrol, sebenarnya Mas ini apa? Barista kah? Roaster kah? Lebih spesifiknya ya? Iya, atau pendekar? Nah, Mas sebenarnya lebih nyaman disebut apa? Saya pribumi Mas. Oh, pribumi. Enggak Najib. apa ya? Ya kan dari tadi apa-apa tahu gue bingung Iya. ya. Iya. Saya pelaku kopi sih Mas. Pelaku ya. kopi ya. Kopi ya, kopi roaster ya, kopi entusias lah gitu Kopi ya. entusias. Suka, Oh, iya. jadi kayak memang ya Kopi karena banget lah iya, gitu kopi ya, banget lah orangnya. gitu. Ya. Kalau nggak ngopi tuh pusing. Ya, ditinggalin cewek pun karena kopi lah ya. Kayak gitu aja. Tapi Mas sebelumnya pernah jadi pendekar? Pendekar sih, dikira pendekar iya. Oh, pernah. Padahal sebenarnya ya datang ke coffee shop dengan wajar lah pesen. Oh nih kopinya apa? Karena kan memang keterangannya nggak jelas. Oh, ya, iya. saya wajar dong nanya, gitu, Nanya, kan, customer. Gitu. Nanya ini kopinya apa? Gitu. Arabica, iya maksudnya Arabica dari mana, prosesnya apa? Wajar, kan? Ya prosesnya apa? Karena di situ cuma ditulis originnya, misalkan Arabica Gunung Puntang. Nah, tapi dia nggak menjelaskan spesifik ini kopinya diproses apa, gitu. Dan profil roastingnya, Ya. roastingnya gimana? Oh ini profil roastingnya, setahu saya medium, dia bilang kayak gitu si baristanya. Kemudian oh gitu Mas, ini kalau untuk manual brew diseduhnya apa aja ya gitu kan, wajar nanya gitu kan. Wajar. Nah dikirain pendekar, dibikin lah tuh dari jauh kok. Saya nunggu lama tuh, udah pokoknya transaksi selesai, duduk nungguin Di Bogor itu. sepertinya iya. Bisa mana lo? Sembarangan. Gue tungguin lama, gue nyampe tapi pesanan temen gue udah nyampe gitu kan. Ya temen gue memang pesennya milk base sih, jadi bukan yang memang single origin atau bukan manual brew. Gue tuh kok lama, gue liat dari jauh tuh kayak dia bikin berulang dicoba, enggak, bikin berulang coba, oh enggak, dibuang lagi. Jadi kayak jadi lama, gitu kan. Sebenarnya cuma nanya gitu. Set dah segitunya ya. Sampai 3 kali bikin apa kalau nggak salah, baru di serving kan, dan minum juga ya udah rasa kopi Udah, gitu kan. udah, Iya nggak ada jadi apa-apain ya ya, udah udah. nggak ada apa-apain gitu. Dia takut gila dia kan pesen ya udah kan dikasih aja gitu. Gue masih lupa sih pertanyaannya. Jadi udahlah lewat aja lah. Tapi kalau kayak gue waktu itu gitu Mas, yang Kalau gue ke gimana? coffee shop nanya kan memang ada pilihan beansnya apa aja, dan gue tanya ya itu dia hanya ada si originnya aja. Gue nanya Mas ini apa prosesnya apa ya, yang ini apa ya, gue lupa kopinya. Terus dia bilang ini prosesnya roasting Mas. Gue harus belajar lagi, anjir. Gue merasa gagal aja. Ya Mas, kirain gak jadi gue pendekar gitu. Oke Mas, pesan aja Mas. Kirain prosesnya jemur matahari Mas. Ya udah Mas, saya pesan red velvet gitu. Ada yang kayak gitu ya. Ada loh. Karena mereka tuh mungkin
di situ cuma yang untuk Mungkin kerja aja. ya mungkin sama yang ownernya mungkin bukan pelaku kopi gitu ya. Iya, menurut Jadi gua- nggak peduli sama baristanya harus gimana Iya, mungkin menurut, gitu ya. menurut gua seperti itu. Jadi pelaku kopi bisa dari basicnya dia memang bisnis atau memang dia Suka di, bisnis. di kopi. Suka kopi. Gitu. Nah, dari situ yang membuat gap antar barista yang gua pengen belajar loh, gua pengen ikut kompetisi loh. Sedangkan si coffee shopnya hanya misalkan support akomodasi. Oke. Pendaftaran misal ditanggung oleh barista. Tapi sisi lain si pemilik coffee shop itu pengen ya kalau lu menang nama coffee shop naik Iya, dong. iya, benar, Nah, itu benar. sebenarnya kan nggak berimbang gitu. Iya, Kalau iya. memang mau berimbang ya lu fasilitasin sekalian, jangan Iya, nanggung benar. ya walaupun Iya. memang semua bahan baku pasti dihitung. Asli. Gitu. Bener. Nah, itu bedanya bedanya di kopi dan F&B yang lainnya menurut gua. Jadi ada hal yang lebih dilonggarkan lah untuk kebijakan karena memang kalau barista cuma datang dan nyeduh aja sesuai permintaan customer ya gimana mau berkembang gitu. Pada akhirnya semua jualan kopi susu. Jadi kayak tukang jus pakuan aja kan. Iya. Yang sealer, bikin sealer. Bikin Jadi sealer. gue inget Iya. tadi lu soal ngomong ini kompetisi. Nah itu gue mau nanya itu. Oh, Nah kompetisi, oke. sejauh ini lu udah pernah ngikutin kompetisi atau belum? Dan menurut lu perlu nggak sih sebenarnya kompetisi-kompetisi roastery gitu, kompetisi manual brew, apalagi aeropress kayak gitu gitulah, penting nggak? Atau hanya untuk sekedar menguji mentalitas kita dan apa ya gitulah pokoknya. Kalau menurut gue Menurut sih gimana? penting. Karena Karena kalau untuk mengukur kemampuan sampai di mana sih kita gitu. Dan lagi untuk kopi ini gue pasti melihat ketika ada kompetisi apapun gue pasti ngelihat siapa sih juri sensorinya Oke. dan latar belakangnya apa sih gitu. Kalau misalnya hanya sekedar event aja ya it's okay, tapi apa yang dicari pada akhirnya. Dan lagi kan ketika ya bukan gua meragukan siapa jurinya, bukan, tapi nilai prestis apa sih sebenarnya yang akan disampaikan di event itu. Kalau hanya untuk oh ternyata yang menang ini ya buat apa gitu. Tapi kalau memang sama kayak event roasting kemarin yang di Jokowi itu kan juga ada tuh lomba aeropress juga, itu sebenarnya juga kan balik lagi ngukur kemampuan kompetisi. Dan menurut gua memang penting dari situ. Ketika orang-orang bahasa-bahasa tengil-tengil tuh yang sombong-sombong tuh yang nyeduhnya udah kayak apa tahu tuh kan Ada, ketika di kompetisi ada di pasti. Bogor ada nggak? Di Bogor kayak ada banget gitu. Ketika dia disuruh nyeduh dan ternyata dia kalah dengan orang yang biasa aja itu kan ya telak lah bagi gondok. dia. Pasti langsung oh ternyata kemampuan gua gitu. Jadi ya itu untuk ekspor juga gitu. Dan pada akhirnya juga kita mengenal ternyata teman seprofesi itu macam-macam ya karakternya. Jadi itu emang penting. Tapi gua sih cuman sekali aja sih ikut kompetisi karena gua mikir juga ini ya kalau mau sekalian entertain ya bisa aja gitu kan. Entertain dari situ masih pengen ambis lagi ikut lagi itu tahu-tahu kayak Aga misalnya kan ya kan. Mending kalau Tampang juga mendukung ya kan. Kalau Tampang nggak mendukung ya. Iya. Cocok nih Jadi lanjut nih. artis ya. The next agak. Iya sih benar. Penting ya berarti ya. Mas buat ngukur kemampuan. Iya. Udah Nah kalau sih kita misalkan di Bandung nih ya ataupun di Nangor kan banyak nih fun brewing gitu ya. Yang kata lu bilang Ji di Bandung malah lebih setiap minggu pasti ada gitu. fun battle Battle gitu. Nah kalau di Bogor kenapa sepi tuh Mas? Gua ngeliat nih. Apa emang karena komunitasnya atau gimana Mas? Menurut gue sih manpower dan penggeraknya sih sebenarnya yang kurang itu. Tapi kalau dari segi komunitas orangnya ada gitu. Ada. Dan oke. aktif gitu. Aktif di grup gitu. Aktif di grup tapi di ini grup, enggak. gitu. Cuman ya karena menurut gue mereka dengan latar belakang juga ada bisnis di coffee shopnya, ada pekerjaan lain ya sehingga itulah jadi si komunitas ini nggak bisa luas untuk membuat dan meng-create acara kayak gitu. Dan secara konsep pasti
gue yakin konsep dari teman-teman itu bagus. Hanya saja eksekutornya nggak ada. Oke. Nah, itu. Jadi itulah yang yang menjadi hambatan untuk di Bogor sendiri gitu. Jadi kalau ngelihat komunitas kopi di Bogor itu nggak hanya komunitas kopi Bogor, ada namanya Bogor Berbagi, kemudian ada Puncak Menyeduh. Jadi memang dari komunitas-komunitas itu sebenarnya outputnya sama gitu. Mereka mereka kepengen yang namanya mengedukasi masyarakat Bogor. Hanya saja action dan jalannya aja beda, itu caranya aja beda gitu. Tapi kalau dari lu sendiri, lu pengen nggak buat acara yang benar-benar Bogor tuh sebagai dikenal gitu? Bogor juga punya nih gitu. Bogor juga punya, maksudnya kota besar lah, bisa dibilang kota besar dan punya gunung dan kopi yang layak untuk tampil gitu. Iya, kayak kemarin kan waktu itu Cibulau juara. Nah, lu sendiri gimana? Lu pengen buat acara kah, atau misalkan barangkali gua kenalan sama IO gitu kan buat. Kalau untuk acara di Bogor sih yang masih membekas itu ya acara Thousand Cup. Oke, yang di pertama itu Ekspresi itu ya? Iya, itu yang 2018 kemarin. Itu kan ya targetnya bukan 1000 kan, waktu itu 10.000. Udah, 10.000 cup ya. Kalau untuk tahun ini kayaknya memang akan ada, tapi masih dirahasiakan. Oh, oke. Dirahasiakan ya, semoga aja terrealisasi. Oke. Amin. Jangan jadi wacana itu. Amin. Karena yang mau mengangkat nama Bogor tuh jangan sampai ya malah dari kepentingan bisnis. Misalnya hanya dari satu coffee shop yang angkat Bogor, tapi mendingan rame-rame, kemudian kolaborasi, dari situ kan lebih mudah dan lebih ringan lah gitu. Karena apalagi kalau misal di Kota Bogor Kota Bogor kan nggak punya kopi, tapi punya coffee shop. Nah, kalau di Kabupaten Bogor punya kopi. Coffee shopnya juga ada. Kayak gitu. Oke. Segitu aja kali ya, Jib ya? Kita udah panjang lebar juga ngobrol sama Mas Daus ini di Cakap. Udah meluangkan waktunya. Iya, buat kita. Disco bareng kita. Ngobar. Iya, Disco ngobar. Ngobar. Terima kasih buat Mas Daus. Siap. Ces dulu, Mas. Siap. Terima kasih banyak. Siap, sama-sama. Sukses terus. Kedatangannya kembali. Kopi Cakap, es kopi Malika. Oke, Kopi Cakap di Jalan Kresta nomor berapa, Mas? 64. Nomor 64, cobain Buat para pendekar ditunggu. Iya. Mas, Pendekar kopi susu ya. Oh, siap. Pendekar kopi susu. pendekar apapun itu datang ke sini. Kita kaping kopi susu di sini. Mampus. Kan udah biasa kopi manual brew kan ya. Kita kaping kopi susu. Kopi susu. Cari terenak ya. Iya. Oke, gua Andrea Wicaksana. Gua Rajib Sabar Menanti. Daus kopi cakap. Sampai jumpa di next episode. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.